Muy buena gente de YouTube, estamos en un nuevo video para este canal. Y en lo que voy a hacer en este video, les voy a hacer un bike check sobre mi BMX. La primera pieza que vamos a buscar va a ser el cuadro, que es un Gorilla Shabak, o Sabaj, ¿sabes cómo se dirá? Es un gorila del 2016 creo. Listo. El cuadro gorila vale 1560 1560 pesos aquí. Bueno, el siguiente va a ser el poste, que es un zoom frontal, 295 pesos. Ahora el manillar. El manillar es uno muy económico, es un NBK, 165 pesos. Se lleva un VG. Esta barra VG, pero como podrán ver, la he partido. Y esta barra me costó 360. Lo que sigue son unos puños que son NBK también. Estos me costaron 60 pesos. Venían con sus tapones, pero los tapones yo se quedaron en ese manubrio adentro y ya no se los tuve que sacar. La dirección es una, no me equivoco, es una NBK o Gorilla. Creo que es Gorilla. Y esa me costó 170 pesos. La caja de pedalier son valeros Sandú, Boston. Y eso me costaron 350 pesos. Luego el sillín es un Oscult. Y eso me costó 95 pesos. Las bielas son unas Federal. Me costaron 1200 pesos. Luego llevo unos pedales Sandú. Estos me costaron 210. La cadena es una KMS y me costó 53 pesos. Las llantas que llevo son unas Casbay, son 150 cada llanta. Cámaras que llevo son unas Gorilla de Simplan 110 libras, o sea, aguantan mucho. Y me costaron 60 pesos cada una. Va muy bien. Luego los aros son unos Gorilla y me costaron 105 cada aro. Luego los rayos son unos, creo que era Gorilla también, unos Gorilla, y me costaron unos 50 cada uno. Así que 54 pesos en cada rueda. Okay. El plato es un Federal, si no me equivoco, y me costó 190 pesos. Luego llevo una masa trasera, una Cuando de lentes. Va muy bien, es de valero sellado, creo, no estoy tan seguro de eso. Esta me costó, no me acuerdo muy bien, pero lo vamos a comprobar igual, 790 pesos. Wow. Tijera. La tijera es una
gorila. Y esa me costó 742, creo. La masa delantera es una Schumpert muy económica. Esta me costó 80 pesos. Eje de 10 milímetros, creo. Eje delgado. Y eso ha sido todo. Voy a rifar esta tablet. Como podrán ver, aquí tiene sus bocinas, cámara frontal. Voy a hacer un sorteo. Ojalá bien, pero mejor la voy a rifar. Estoy por YouTube. Y lo único que tienes que hacer para ganártela es suscribirte, cuando llegue a mí una notificación de que estás suscrito, comentar abajo o que quieres la tablet y darle like. Espero que les haya gustado el video. Ya saben, denle like, suscríbete y comparte. Y dentro de muy poco les voy a traer otro video igual de otras piezas, porque ya tengo unas que están bastante mal y ya me lo voy a cambiar. Falta poco, así es que estar al tanto. Es que hasta la próxima.